No ma arvan, kõige suurem asi, mis inkrimineeritakse ära Rõivasele, on see, et aastaid me tunneme, et Eesti majandus ei arene, Eesti elu seisab ja ei ole tehtud mingit mõistlikud ettepanekud või välja käidud mingit ideed, kuidas majandust arendada, leevendada, kuidas leevendada seda seisakut, mis on välja kujunenud. Ja üldse nagu räägitakse niisuguse juhtimise kriisist ja niisuguse üleolevast suhtumisest oma partneritesse. Ja ma arvan, et see kõik on viinud nii kaugele, et tänased sündmused on toimunud ja täna moodustakse uus valitsus. Ma arvan, et kõige tähtsam on see, et täna võetakse lauale uued ideed, uued mõtted, uus visioon, tuleb uus meeskond, kes oma energiaga hakkab mõtlema selle peale, kuidas Eesti elu arendada. Ma arvan, et õige, et Reformierakond läheb natukeseks ajaks nagu opositsiooni, mõtleb, vaatab, kuidas opositsioonid tööd teha ja saab aru, et ka opositsioonil on mõned head mõtted ja ettepanekud, mis võiks vastu võtta ja mitte kõik tagasi lükata. Ja ma arvan, et kindlasti uus valitsus on rohkem inimeste näo poole, tavalise inimeste näo poole. Kindlasti, kui oleks võimalus, Keskerakond kehtestaks ka astmelist tulumaksu, ettevõtjate tulumaksu, aga noh, jut käib sellest, et me oleme valitsuses koos partneritega ja see, mis hakkab toimuma, on, ütleme niimoodi, see on läbirääkimiste tulemus, aga kindlasti kõik partnerid on positiivsed ja lahendustele suunatud.